Ini sob, rencananya kita akan ke spot burung sepah. Mudah-mudahan ada. Tapi nanti kita apa aja yang ada ya? Poinnya apa aja? Yang tersedia, yang alam udah sediakan. Yang penting poin halal. Jangan poin minus. Pak, min seberapa? Poin lain min. Menuju leleson, nganak mie heula ieu mah. Bagian mie heula, mie. Untuk apa nama kamu? Kopi. Mie goyeng. Poin nggak tilu. Oke, Sobat Hunter. Inilah situasi saat kita beristirahat. Berhubung cuaca lagi agak mendung, jadi enaknya kita ngopi aja, ngopi bro. Ngopi bro. Ngopi dong.
Tah anu aya kawung eta. Kemana engkau gerangan, wahai sang burung? Pakepluk di dieu, tapi teka deuleu. Nah, oh ya. Oh, Poin, ternyata nyelap di situ. Di video dia mau jelas. Jelasnya dasar maklum mata ya, mata keranjang. Tangganya keren, kayak eskalator. Mirip eskalator zaman jadul.